Father God is a really a blessing. One hold up deh so still, wi know. I like a green, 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 man. One juice. Watch it. My God. My God, and It take a long time, you know. Father, mi know seh it have a hole inna it, but so much. One hole deh somewhere right deh so. Vicky, yuh see dat, Vicky? Huh? River come out a di tree, river. Rivers of water that bring forth life in its season. Leave and so shall not wither. Yuh can believe. Look at di volume of water weh come out a di naturally tree. Find it pon di tree, man. Look there. Tell yuh. Yuh have di water from tree. When yuh see water come out a tree, this is a miracle. Yes, I have to put it on Facebook. Yes, people. If yuh tell dem this, dem seh God a come. But a nuh God a come, a just a blessing, yuh know. A just so mi yard bless and full a water. Yuh know, mi did always seh mi thirsty, but, yuh know, mi never know seh so much thirst of water around mi that supposed to be quenched, yuh know. I and I shall not live without no water, but by thy bread, yuh know, shall eat bread, yuh know, and drink from the life, tree of life. This must be a miracle. This, I've never seen it like this. No one ever seen it like this. Yeah, this one was really, really, really more than what we expected. Yes, a blessed man. Look, mi family, look. Look, Tony, look, Raymond, look. Wah yard mi cut di tree. Jah know, Jah know. Yuh tell mi seh a just nuff blessing yuh seh, yuh know. Yeah, man, a nuff blessing, yuh know. Yes, I. Yes, I. Hold mi down.